Kedamtang jamipo ni phai thom keparni Karbianglong Autonomous Council MAC sangpi kacherong pipi dipu rukastana hemalong adunthu dinge pictures pen kepaklang pon alunjir Sami Nangjoine pu alunkan arjan alang lihin pen ingpu pon thu tanglo Bangso alunjir kang pupon amayalong aluhiam man pen Karbianglong Autonomous Council MAC sangpi kacherong pipi lapena donara batuma hin pensi ingpu pon lo Bangso Amayalong producer Elvinson Bay, production manager Rakesh Killing, DOP editor Sar Monterang, Lunsepo Mande Sorongpar, Lunsepo Elias Topi, actress Rupamoni Terangpi Lapen Clear Mirror Ronghangpi, actor Dilip Terang Atum Chetong Dunsi, Kangpua Amayalong Mesen Pen Pachunpo. Sonsi Laso Alunkan Ajir Kelang Polong Japan Dingi Pictures YouTube channel along Home Readam Igno.